Я собираюсь пойти потанцевать, я надеваю штиблеты и галстук-шнурок. Я запираю свою дверь на висячий замок. На улице стоит ужасная жара, но я буду танцевать буги-вуги до утра. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день. Но что-то не так. Ты просто одинок. Так вот, и тут я совершаю телефонный звонок. Я набираю твой номер, я говорю тебе привет. Мы не виделись с тобой 40 тысяч лет. Если тебе нечем вечер занять, то почему бы нам с тобой не пойти потанцевать? Ты любишь буги-вуги, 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 ты танцуешь буги-вуги каждый день. В дискотеке темно, мерцают огни, танцуем мы и танцуют они. Если ты устала, то присядь, но ненадолго. В сиденье на скамейке право нету толка. Новую пластинку ставит диск-жокей. Я тебя приглашаю танцевать. Эй, эй, мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Евгения Тимкина, Кай Адамов, Дохсун ытыс Маладьыастар, үрдээҕин үчүгэйдик заряжайдаатыгыт. Онтон дьүүллүүр сүбэни хайдах диэн аатыгыт? Заряжайдаатылар да буохта. Тара. Олох үрдээх үчүгэй кыратык бэйэтэ олох спектакль курдук, да? Эдэр дьоннор, вот молодые люди встретились, да? И вот взаимоотношения между ними, они вот передали языком танца. Спасибо огромное. Вот я действительно почувствовала 60-е годы, да, вот, вот атмосферу точно прочувствовали. Очень атмосферный номер. Спасибо огромное. Большое спасибо постановщику. В танце есть история, сюжет. Да, вот, как вы отмечали. Это очень сложно в короткое время рассказать историю. Вот. И большое спасибо вам, постановщику Евгению. В будущем я желаю успехов. Үҥкүүһүт Кай. Рок-н-ролл – это тоже спортивный вид танца иногда. Есть даже чемпионаты буолааччылар. Онон спорт, онно үҥкүү, ну, үҥкүүгэ эмиэ элбэхпэ тулуур наада. Спортка курдук. Онон бу проект эйиэхэҕэ имиир тулуурдаах буоларга, кыайыыга дьулуурдаах буоларга үөрэтиэҕэ дии саныыбын. Уонна есть сложные поддержки. Вот даже профессионалам, да? Ага. И это вот поддержки вы хорошо сделали, да? И технически. Вам большое спасибо за труд. Танец это все же труд. Спасибо вам. Махтал, тылы биэрэн Изабеллаҕа. Евгению Кая я поздравляю с премьерой шикарного номера. Как хореограф, Женя использовала здесь предметную хореографию. Да? Это на самом деле очень сложно использовать какой-либо предмет, потому что этот предмет нужно обосновать и оправдать. В этом номере мы увидели полностью стопроцентное использование предмета, стопроцентная хореография с использованием предметной хореографии сегодня состоялась на 100%. Да? Ну и, безусловно, мы не, любим не только буги-вуги, но и спорт, потому что культура, физическая культура. Биир ситимнээхтэр. С премьерой вас. Кай, молодец. Молодец. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө киэһэнэн диибит эһиги үҥкүүлээ бырайыак иккис сезонун көрө олороҕут. Бу рекламаҕа барыахпыт иннинэ биһиэхэ Евгения уонна Кай наһаа үчүгэй үҥкүүлэрин көрөн аһардыбыт. Но во время танца я заметила, вот, да, конечно, видно, что вы волновались очень, и некоторые движения они, оказывается, забыли. Это какие движения были, Евгения? Ну, волновались это безусловно, да, и вначале у нас должен был быть еще немножечко другой добавлен момент, там должен был быть большой прыжок, но мы немножко не подрасчитали время, кто-то, но ничего страшного. Надеюсь, было не совсем уж так заметно, но пытались вывести ситуацию. А сколько времени прошло для подготовки вот этого танца? Именно для подготовки этого танца где-то 1,5 недели, не больше. И то я, к сожалению, отъезжала на неделю по одному конкурсу студенческому, прилетела сегодня утром, поэтому, ну, если честно, на подготовку было не совсем много времени, но где-то недели полторы было. Евгения, я знаю, что у тебя очень много болельщиков, да? Кто сегодня с тобой пришел болеть? Ко мне в студию сегодня пришел мой папа, моя поддержка, опора во всем меня поддерживает. И, конечно же, помог мне с нашими атрибутами, за что ему большое спасибо. А как раз вот мы видим папу. Так, Кай, чээн бу спортсмен киһи быһыытынан, мин саныахпар спортсмен киһи үҥкүүлүүрэ эмиэ чэпчэки буолуо дии санаабытым. Ыарахан, миэхэ хамсаныым күүрээски соҕус ол иһин ыарахан. Миэхэ быччыным барыта күүрэ хаалбыт. Ол иһин бэйэм хайбар хамсанарбар ыарахан. Имигэс буолуохтаахпыт это үҥкүүһүт. Оннук бөҕө буолааччы. Онтон бу үҥкүүлээбитиҥ бу дьарыктаммытын эйиэхэ туох эрэ туһаны иһин биэрэ аҕалара буолуо дии. Туһаны аҕалан аха хадара күүспүн эппит курдук буолбут. Дьарыктанабын күн аайы онно эмиэ хадара күүһүрбүччэ курдук буолбуппун наоборот. Ото бу үҥкүүнү таларгытыгар сөп ким талбытай, ким идеята этэй? Евгения талбыта. Евгения выбрала вот Мин билбэт этим ити буги-буги диэн үҥкүүнү. А так кини талбыта. Хамсаныылара ыарахан эбит да? Это үҥкүүлүөххэ сөп. Үөрэтиэххэ надо просто. Аныгыскы ото бүгүн билсиһии бу биэриитэ буола турар, ол кэнниттэн дьэ аныгыскы нэдиэлэттэн дьиҥнээх күрэхтэһиитэ саҕаланар. Аныгыскы үҥкүүгүтүн уже таллыгыт да? Бэрим. Отон кыра баар. Ким диэн этэй ча-ча-ча диэн буолан. Онун күлүөхтээх быһыылаах. Тон бэрим баар олор ийэ. Ото маннык сабаҕалаан билэр булан дии ча-ча-ча дьэ хайдах үҥкүүлэниэхтээҕин. Ото билэн аха кыратык хамсана дьубутум. Бүгүн оттон бу күөх экраҥҥа эн чугас дьонун олорор буолуохтаахтар. Бүгүн дьэ ким көрө олорор эйигин? То манна кэргэним баар. Гость буола олорор. Табаарыстарым бииргэ дьарыктанар уолаттарым бааллар. Поддержкалыы хоһуктара көрө олороллор. Ага. Евгения, я знаю, что вы уже примерно выбрали танец следующий, да? Он, ну, наверное, секрет это. Ну, наверное, да. Ну, мы планировали ча-ча-ча, примерно попробовали пару движений, это такой быстрый темп, но не знаю, получится, не получится, но пока остановились на нем. Хорошо, ребята, я вам желаю удачи. Обязательно вы биллэн турар хайаан даҕаны Кай уонна Евгения үҥкүүлэрин мантан көрүөхпүт.